Rimchaksoa angni gitalgipa video-na. Chinga da·alde mission tarina am·enga. Ia maiba mission sikeming, bag re·eteming, naktomata biji, dakeming ba·rako okna gita man·jaenga, uko chinga tarina am·enga. Mission tarina tarirongjae ru·ute nanga. Chingade jakkale nikkujajakona. Chingade maike taria ukoba ma·sija. Man·aha ba·rakode okna, indiba da·o tekatpil·engaha. Mission-ko tekemingna chinga skie nigen, stretch namaman ong·ja. Ia bi·sani cholakoba sikengachim. Siloba siljaoba skie nipaengachim. Je ba·ra gitchakgipachisa sikatenga iade. Skangoba mission skie nichengna skang kilding sikatgen bijio. Kilding sikatengaha. Kilding sikatani ja·mano bobbin sikatgen. Bobbin-ko sikatna am·engaha. Bobbin-ko sikatjok, da·ode ba·ra je gitchamchi sikate nigen. Maikom ong·a, stretch namaman ong·jama. Chinga an·tangba changade changkuja sikna gitade. Da·ode stitch-de namaiaha. Video-koba unon dontongna namnika, nisoenggipa sakantikon mitela. Video-ko namnikgenchim ong·ode like, subscribe ka·e donangpabo. Mitela.